Bonjour et bienvenue sur la chaîne Reine de la vie. Alors aujourd'hui, on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Donc une fille, elle m'a donné son compte, donc je suis trop excitée, trop joyeuse. J'ai rien à dire, genre voilà. Donc j'ai deux comptes niveau 13, je suis trop contente. Voilà, je sais pas quoi dire. Mais j'aimerais être happy pour booster et tout. Donc voilà, je suis trop contente. C'est trop gentil de sa part. C'est trop... Voilà. Donc elle voulait plus de son compte. Donc elle m'a dit si tu veux, tu peux le prendre et tout. Donc je lui ai dit non désolé, je peux pas prendre le compte. Mais après elle m'a dit c'est pas un test, c'est la réalité, prends-le, c'est pas grave. Moi je veux plus de la MSP, je veux passer à autre chose. C'est plus de mon âge. Donc après je lui ai dit d'accord, je le prends. Et après elle me l'a donné et c'est gentil de sa part. Donc voilà, merci. Donc je veux faire du shopping parce que là j'ai presque rien. Enfin alors j'ai vraiment envie de faire mon petit shopping. D'ailleurs j'ai fait le shopping. J'ai acheté des habits de compte. Attendez, je vais vous montrer. Voilà. Donc j'avais mis les quelques et maintenant j'ai plus de 299 par coin. Donc je me suis habillée comme ça. Voilà. J'ai rien trouvé de quelque chose d'amusant pour faire, mais je suis excitée à cause de ce compte. Parce que moi je voulais un autre compte parce que notre compte principal, parce que dans une 04 c'était tous les jours. Après j'avais marre de ce compte. Je voulais le donner, mais après elle m'a donné un autre compte. C'est trop gentil de sa part. Donc c'était tout pour aujourd'hui. C'était juste pour vous prévenir que j'ai un nouveau compte et peut-être que j'ai filmé avec la prochaine fois. Et si jamais elle vous a plu la vidéo, dites-moi en commentaire et abonnez-vous à ma chaîne s'il vous plaît. J'ai vraiment besoin. Et likez la vidéo. Bye.